Sabi forest te jui bi lagi kena ase. Etia New Chumu juntu jaga te last year rasta adha wash out hoisile. Porson din bagan khan julia toh jui lagi kena sabi pura safa hoi jaise. Kiti ase u bitor te lo. Lo. Hello sathi khan, aji aro ekta notun video loi kena ahise. To aji to hoile moi Kohima jai kena return ahi ase. To etia Phirima aro Piphima la beach te ase. Aro din bi aji iman gorom nai, thanda ase to. Aro etu side te eni bi thanda thake hoile bi aji la weather to kina kobo, sun bi nai yate. Olop foggy ase. Dimapur side te to gorom thakibo pare. To moi olop yate rest kuribo koina rukhise. Gari to tate rakhi dise sabi. Thik rasta osor te. Aro yate jaga olop bhal ase. Yate para, yate rukhi kena olop apni khan ke bi view khan dikhai dibo yate laga. Side te bi. Sabi enika ase view to. Oh, to ase de highway. Sabi, etu side para eneka ghurai ghurai na ja la ase. Aro etu to sabi, line, light rosi khan yate ase, usor te ase ekdam. Etu bi risk ase de, kheti te kam kura manu khan karne hoile bi. Aji la din to kina kobo na. Hawa bi mari ase thanda thanda na. Pani giribole nisna bi weather olop bia ase. Pani girile bi bhal ase, ajikali moikhan kua la pani bi sob sukhi jaise, pani karne bishi dukh pai ase Dimapur te bi na. To aro pani girile to manu sob karne bhal hobo. Kohima te to aro pani la dukh, Dimapur te bi etia dukh hobole shuru. Moikhan kua te to pani nai, sob sukhi jaise. Bishi digdar para chuli ase pani karne na. Bishi dukh pai ase pani karne. To cholo moi jabo apni khan ke etia ghor puncha tok pura update dibo yate la rasta khan bi. Sabi khan hawa bishi bia para mari ase, pani giribo nisna ase. Hawa bishi jor para mari ase, tufan ahi ase. Ghas khan la pata sob uri uri kena ahi ase de. Sabi khan pani giribole shuru hoi ase, sabi moi la glass te apni khan dikhi ase nai, ekta drop drop giri kena ase. Etia pani giribole shuru hoise. Pani jor para ahibo bi pare. Sathi khan, etia Ghaspani town punchise, sabi. Aro din toh apni khan dikhi ase, pura kala hoi kena ase, pani bi giri ase. Bishi din piche te pani giribole ase. Pani girile sob manu karne bhal. Sob kua te pani sukhise, kheti te sabji laga khan bi sob biya hoi ase. Etu para pani girile sob manu karne bhal hobo. Pani giribi koi kena moi bi prarthana kuri ase. Bishi deri hoise pani nagira, etu karne ekbar toh pani girile bishi bhal hobo koi kena Isor ke bi prarthana kuri ase. Sabi, etia moi Ghaspani town par hoi ase. Etia 2 baji hoi ase aro pura andhera hoise de. Etia moi flash cholai ase, nohole toh moi kibi na dikhibo andhera para. Pura andhera hoi jaise etia. 2 baji hoi ase. Sabi na, bahar te toh safai dikhibo phone te. Le pura andhera ase etia. Apni khan light la flash la kiba para bi janibo. Abhi manu khan headlight julai na ahi ase. Rati hua nisna ase. Pura headlight julai julai na jai ase gari. Etia juntu Jharnapani side para gari khan ahi ase, sob headlight julai na ahi ase. Pura andhera hoi jaise 2 baji te. Sabi forest te jui bi lagi na ase. Oh, upor upor te bi pura jui lagise. Pani girise koile etu khan bi sob bon hoi jabo de. Hawa maria toh gari bi pura slow kuri de de, gari pura dhakai kena loi jai. Eneka jor jor para hawa mari ase, lightning mari ase, thunder mari ase, pani olop olop giri ase. Etia toh pani jor jor para giribole shuru hoise, aro yate sabi police checking bi ase. Checking karne pani gira para police khan bi side te rukhi jaise etia. Sabi truck khan sob rukhai kena ase police khan. Dimapur Kohima beraise koile aji hoshiar para berabi, hawa pani bishi biya para ahi ase aro mari ase. Hawa bi bishi biya para mari ase, pani bi giri ase. To ghas khan giribole bi chance ase eneka hawa mari thakile na. To apni khan bera time te hoshiar berabi, journey bera time te aji toh. Aro etia pani toh bishi jor para giri ase. Etia Pagla Pahar te ase moi, New Chumu. To aro hawa bi gari toh pura rukhai de, gari bi tani na loi jai hawa para. Aro pani bi bishi jor para giri ase. Wah, giri ase de pani toh. Etia New Chumu juntu jaga te last year rasta adha wash out hoisile, etu jaga te ase moi. To sabi, etia to etu jaga te bi kam kuri ase de. Last time kam kura, rasta bona to khotom hua nai. To etia bi kam kuri ase tahan. Etu sabi, Poclain khan ase. Poclain duita khan kam kuri na side te jai ase etia. Niche te wall khan aro double triple kuri na uthai ase. Etu kam chuli ase de, etia bi khotom hua nai, rasta to banai kena. Etia sabi, moi etu par kuri. Etia moi Dimapur bypass rasta te pahunchise, sabi. To etia bi pani to giri ase, hoile bi etu side te olop komti ase. Hills area te olop bishi pani giri ase. Etia ghor pahunchibole ase, aro porson din bagan khan julia to jui lagi kena sabi pura sapha hoi jaise. Etu side te bi pura sapha hoise juli kena sabi. To etia moi laga ghor pahunchibole ase, etia etu bagan bitor para jai moi laga ghor te to. Sabi, etu side te to jula nai de, etu side te sabi pata pata ase. Etu side juli na khotom. Ki, ki? Good, piati. Biscuit. Candy nai, biscuit anise. Yate ase, yate para Anisha ke bi dibi lo. Yate biscuit bi ase, bitor te lo. Lo. Ki dana bi loise. Etu murgi dana loi. Aro etu sabi nakhabo koi ase. Ki khabo? Lobi, bujai di ase. Jabi, moi gari sapha kuribo. Cha banabi. Etu khan moi etia sapha kuri dibo sabi. Etu sawdust na phelai le na, aro pura body te lal hoi jabo, pani lagise etia aha time te. Namibi, namibi. Namibi. Utro. Utro. Moi khuli dibo dei. Hello, utro. Ahibi. Ahibi, ahibi, etu gari sapha kuribo moi. Ekbar thakibi na, thakibi na, thakibi na. Etu sapha kuribo to. Ye saaf nahi karne se nahi hoga. To moi gari sapha kuri loise, pura sapha kuri na etia ghor bitor te rakhi dise. Pani girile bi ta na bhijibo gari to. Aro sabi, yate to eneka hawa mari ase de etia bi. Pani to aha nai, ekta duita drop. Aro hills area te to pani bishi girise. Yate to ek drop, dui drop. Aro etia thunder mari ase, awaz kuri ase. Chalo, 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 chalo. Chalo. Nahibo? Moi jabo de. Sabi, hawa mari ase, ghas giribo to. Ai, na jabi, na jabi. Ghas bhangi na giribo. Chalo, polai kena ghor bitor te jai jabo. Polabi, polabi. Polabi, ghas giribo. Hawa bishi mar raha hai. Bitor te bi, bitor te bi. Hawa mari ase. Ahibi. Tai la sabi, etu ase kam. Live te bui thakibo. Hoile bi YouTube para bi bishi kamai de tai. YouTube te moi etia bi ekbar bi payment pa nai, tai char bar, pas bar payment ulai loise etu para. Etu para YouTube para etu best ase de, maiki khan la. Koi, chol, chol. Tai dibi, moi bi bhuk lagi ase de. Bibi, khir khaise? Tai khir khai na, bhat khai na. Moi ke dibi olop khawai de. Pani bi dibi, thanda pani. Kohima rasta te mamuli hawa marise, gari bi rukhai de, eneka hawa marise aro. Hoise, hoise, nakandibi, nakandibi. To moi maiki etia moi ke khir ulai dise, sabi. To etia moi etu khabole ase. Baby, khir khabo? Moi duijon khir khabo na. De. कौन कौन खाएगा? कुंडी खाएगा? Baby, tasty ase de. Alag kori dibo taike. Khabi to? Taste kuribi. La. Ki? Ki giri ase tu mane? ओहो, हवा मार रहा है ना, हम लोग का घर ऐसा है ना, या डस्ट गिर रहा है। हटो, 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 बीबी, नमो, नमो। मेरा आँख में चला गया, खाने का चीज में भी चला गया। बाहर निकलो, बाहर, भागो, भागो, भागो। Pineapple laga bi ulaise ekta sabi. To enika ani kena kha piche te taila ghas to enika lagai dise koile na, sal te eni ekta duita to khabo pare de, nijor kheti la. Aro moi lychee ani kila laga toh, lychee ani la toh etu sabi, etia ulai ase. Etu bi moi ani na hale toh 3 sal, 3 sal te ulaise de. Kina time te toh 1 sal te ulabo koise de, moi ke thokai dise. 3 sal piche te ulai ase sabi. Hoile bi bishi ulai nai, olop solop ulai ase etia. First time hoa para na. Etia sabi. Olop solop he ulaise, sob branch te toh ulai nai. Aro moi la murgi toh sabi, etia toh dangor dangor hoise kobo gole toh. Kali ekta katibo, nijor pala laga khabole bishi mon hoise, etu karne ekta kali khai dibo. Ba, etu bel bi ulaise de sabi etia. Etu ghas bi sala 2 sal, 2 sal hoi jaise de etu ghas laga. Etia duita he ulai ase sabi. Etu thik bagan thaka para eku nolai. Thik bagan para na sob mol tani loi toh. Phul khan bi sabi eman komjor komjor. Etu ghas bi komjor. Thik karne eku bi nolai. Yate sobji bi nolai. Phul khan bi bhal para nolai toh. Etu para alsi bi hoise. Etu phul ghas halia bi moi 1 sal hoi ase. Etia bi eman chutu ase ghas. Thik ase, sathi khan, ghor te punchise. Sathi khan, apni khan video to last tak sa karne bishi thanks. Aro channel te notun ase koile morom para support kuri thakibi. Chalo, bye bye.